Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады базарадон-экономикон, финансон-кредитон, промышленнон, террористон-экстремистон змӕлды къабӕзты фыдракӕндты ныхмӕ арӕзт хайады 33 аздзыд разамонӕг ӕмӕ арӕнгонд бӕрнон ӕхсӕнад Южный поток-ы генералон директорӕн Цӕгат Ирыстоны слестгӕнӕн комитеты слестгӕнӕн управленийы азымгӕнды кӕронбӕттӕны уынаффӕ рахастой. Азымджын сӕ кӕнынц, сӕ бартӕй цы мбӕлы, уымӕй фылдӕр кӕй спайда кодтой. Уыимӕ ма куысты фӕливӕн миты тыххӕй. Слестгӕнджыты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ 2080 азы азымджын разамынд цы хайадӕн лӕвӕрдта, уыдоны статистикон бӕрӕггӕнӕнтӕ мӕнг хуызы фӕбӕрзонддӕр кодта. Уый тыххӕй йӕ зонгӕйы ӕххуысы руаджы Алагиры цӕрӕг 52 аздзыд нӕлгоймаджы ныхмӕ оперативон-агурӕн архайды бӕрӕггӕнӕнтӕ мӕнгтыл баивта. Гӕххӕттытӕм гӕсгӕ Южный поток-ы кусӕг уӕвгӕйӕ куыстуат ӕрдзон газӕн Газпром Межрегионгаз Владикавказӕн цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ фидинаг уыдысты, уыдон хи пайдайӕн схардз кодта. Афтӕмӕй фыдракӕнд сарӕзта артаг ӕмӕ энергетикӕйы къабазы. Ӕстӕм ноябры 2008 азы мӕнг гӕххӕттыты бындурыл нӕлгоймаджы ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Фӕстӕдӕр фыдракӕнд кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ уголовон хъуыддаг ӕхгӕд ӕрцыд.